Call me on my cell phone. Late night when you leave. Look at my dab. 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 Yo voy a disparar así. Como lo digo, no. ¿Puedo disparar así? Pam, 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 pam. ¡Preparados! Espérate. Ropa daltónica total. De Y ahora que llega el otoño me he visto como una loca, coño. Y ahora que llega el otoño me he visto como una loca al coño. Ropa daltónica total. Yo siempre voy a decir igual. ¡Vamos, toque de la muerte! Vale. No. Cuidado, esquina 1. Muerto. Yo me muevo. Pero no me lo mete 24 y 5. ¡Ay, se cargó! Esperamos que entre, ¿vale? Corre tú ahí, cubro por detrás. Ella está un poquito desviada, pero bueno. Que va a ir a mira. Ok. Avanzamos un poquito. ¡Carlos! Pero hay que quitarle, ¿eh? Por la derecha va a salir, por la derecha va a salir. Por ahí no hay cristales.
Aquí, allí. Cuidado con los cristales. Cuidado. ¿El rebajo es nuestro o no? ¿Tú eres nuestro? ¿Qué más? Avisa. ¿Qué más? Tócale. Tócalo y se van a la base. Fuera de mi balón. Contacto por aquí atrás, aquí. Estoy jodido. Está medio mío. No. Vale. Por el pasillo. Cuidado, coche viene.
Tryna catch me riding dirty. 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 Tryna catch me riding. Ahora sería la putada de darle a ellos. Vamos corriendo para ellos. ¿Quién me dispara? Sí. Vamos a aguantarles aquí. Cámbiate de mano. Ah, no, que no puede, que tiene... Pasado. Dame cuenta de esto, pero no me digas que tengo. Bien, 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 bien. Vamos para allá, vamos para allá. Han matado a uno. Hostia, tío, te he dado. Lo siento. ¿Estás bien? ¿Tú me has dado? Te he dado, tío. Soy uniformado, ¿usted? Sí. Te he dado. Te he dado ya. No me ha dado la ropa. Exactamente, que te he dado la ropa. ¿Cómo? Porque estás disparando para allá. Yo creo que sentí que me han dado aquí a la ropa. Bueno, pues nada, Disparando para allá. ¡Médico! Hijos de puta, son los médicos dentro del equipo. ¡Médico! ¡Venga, aburrido! ¡Estamos aquí, aburrido! Nos ha ignorado aquel que va corriendo para allá. Dile una mirada a mi